uLivingston Thola uneminyaka emasumi-28 ngumfama weehagu zenyama. Ihagu inye ingathengiswa ngemali engade ithi xhaxhe kuma-5,000 kodwa uthi ngoDisemba ziqale ukugula zeke azifumane zifile engasazi isizathu. De isebe lezolimo lenza uvavanyo nalapho kwaqinisekiswa isifo sefiva yehagu. Siyiqala ngoba pinki indlebe, ibe pinki ke ngoku yonke. Xa ufika ngengomso ufika ifile njalo njalo, sade zaku-15 ke ngokwezam sisenza loo nto. Besizigrumbela ke ngelaa xesha. Uthe ngokufika kwa-department no-SPCA baza ke ngoku nento ethi no, akufuneka sizigrumbele ngoba siplanta isifo njalo. Isebe lezolimo lithi ngethamsanqa sinwenwa ngokucothayo esifo. Some support was given to the farmers, and also our technicians have been in the area distributing disinfectant and educating the farmers on biosecurity to try and prevent the disease spreading. Urhulumente wephondo uthi wonke umfama obulawela ihagu uza kufumana imbuyekezo, kodwa uThola uthi unexhala ngahle loo mbuyekezo ibe ncinane. Thandiswa Mawu, weendaba ze-SABC eKapa.